Untuk motor bisa kan Kak? Oke, kalau untuk motor itu beda produk lagi, yaitu menggunakan semi nano coating ya. Caranya mudah, tinggal disemprotkan ke bagian bodi motor yang mau dikilapkan. Selanjutnya tinggal disiapkan kain lap microfiber, tinggal diratakan menggunakan kain lap microfiber. Jadi semi nano coating ini tujuannya untuk mengkilapkan ya bodi cat kendaraan yang warnanya kusam itu nanti akan kinclong seperti baru lagi ya. Oke, tinggal diusap merata seperti ini. Nah, selanjutnya tinggal dilap sampai bersih dan kering ya. Jadi untuk pengkilap bodi cat motor menggunakan semi nano coating ya. Cek keranjang kuning sekarang juga.